Leit, ich bin jo Pfälzer durch und durch. Die Pfalz is ganz tief in meim Herz, gell? Ja, mir Pfälzer, mir sin jo en ganz eigener Schlag Mensch. Ah ja, mir feiern jo das ganze Jahr iwwer Weifeschte. Und an Silvester um Mitternacht stehn mer do und sagen so: „Also nächstes Jahr trinke mer noch mehr.“ So sieht's aus, ihr Liebe. Wann die erschte Sunnestrahle rauskummen und mer mit em Schorle uf'm Bänkel do sitzt, is die Welt doch in Ordnung, gell? Ja, de Pfälzer wachst jo ganz annerscht uf. Bei uns liegt keine Rassel in der Wiege, nee, do liegt en Rindfleeschworscht drin und de Riesling is in de Flasch. De Babybrei is bei uns Lewwerworscht und Grieweworscht. Ja, und die Kindergartegruppe, die hän ach net solche Name wie Hummel oder Sonne oder Igel. Nee, bei uns heeßen se: Ajo, alla hopp und uffpasse. Unser persönlicher Triathlon is Schlachte, Fülle, Esse. Ja, und wann de Pfälzer in die Natur schickst, in de Pfälzerwald, is er wieder ganz handsam. Wir lieben die Natur. Was is denn en Pfälzer unnerm Baam? Hm? En Stammgast, ja. Wir haben Touriste do gehabt, die haben gesagt: „Ach Gott, bei euch ist es wie eine Reise in die Vergangenheit. Deshalb sind wir hier.“ Hab ich gesagt: „So, und Sie sind also die Zukunft? Ja, deshalb bleib ich do.“ Ja. Mit uns kann man wirklich alles mache, ihr Leit. Pferde stehle, lache, zusamme feiere. Nur eens derf mer net: uns beleidige. Weil wann du en Pfälzer beleidigst, beleidigst du uns alle. Wir schlagen uns vielleicht unnereinander die Käpp ei, aber wann's um sowas geht, halte mir zusamme. Und wann mer dann beim erschte Weifescht im Johr, am 2. Januar, beim Schollinger im Hof sitzen, mit em Schorle in der Hand, beim Dampfnudle esse und mit em Nochbar disputieren, wisse mer, dass mer daheim sin. Wir sagen einfach, wie's is. Die Pfalz is die Karibik von Deutschland.